Mông anai dơi ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang tơlơi khăp ing gơmơi mơdah tơlơi yơh tơlơi ruă ruê ră anai ta ƀuh lŏm ta tơlơi kơnuk kơna Yuan. Hăng tơlơi ñu mơdĕč mơdar kơ bruă tơlơi tŭ ư hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Tui ih ƀuh yua hơget ñu ƀuăn grŏng ñu huĭ biă mă kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền trong nước Việt Nam anai. Laih dơ̆ng ñu ƀuăn grŏng mă mơ̆ng thŭn anai. Laih dơ̆ng truh 2099 ră kah? 2099. Ñu tŭ ư kơ bruă nhân quyền anai. Tui ih ƀuh yua hơget ñu kéo dài thời gian lĕ tui ih mĭn? Tui si kâo hmư̆ brơi mơdih lăm đài Á Châu Tự Do ñu laĭ kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kơ yua anai hĭn sĕ si Phạm Minh Chính ñu mâo nhiệm kỳ 4 năm. Laih anŭn chủ tịch nước Võ Văn Thưởng lăm anŭn ñu mâo nhiệm kỳ 4 năm. Tơlơi ñu nao ƀuăn rơ̆ng kơ tơlơi ñu pia tự do nhân quyền ti Việt Nam. Tui si hrơi arăng iâu ñu ngày 16 tháng 12 hĕ, 2023 mơ̆ng anai. Ƀiădah ñu ƀuăn rơ̆ng kơ arăng ñu laĭ si ngă ñu srăng ký mơ̆ng truh kơ thŭn 2088. Tui si tơlơi Yuan ñu laĭ là 2099 dih kơ. Ñu cam kết dih. Ký cam kết. Tơlơi anŭn sĕ si brơi mơdih kơ ƀuh anŭn sĕ si ñu pia anŭn brơi êgao đôč, nhiệm kỳ ñu đôč. Laih êgao anŏ tơlơi kơ ñu nhiệm kỳ mơ̆ dah ñu mâo hợp tác hăng Việt Nam đôč. Laih anŭn tơlơi ñu ăt tơlơi ñu mơ̆n. Phung kơnuk kơna Cộng sản anai ñu pia nói một đằng mà làm một nẻo. Snăn yơh, tơlơi anai anăk Đêga drei anŭn tŭk tui năm sĕ si đưm đă ră hlâo anŭn chống Mỹ chống Pháp ñu laĭ, blah Mi blah Prăng. Laih anŭn tơdah mâo lŏn čar lŏn ih, ih pô kĕ krê, mơi pô kĕ krê. Ƀiădah truh anai hĭn tơ mâo. Drei ƀuh. Miêu ñu phiăn lĕ đang ôh. Miêu eh ñu, ñu lăm yơh. Snăn phung anai ñu sĕ si ñu pia kơ phung drei sĕ si phung chống phá ñu. Pơ ñu pia chống phá anŭn. Ñu huĭ kơ drei hưn dah lăm tơlơi soh ñu, lăm čih čang ñu cam kết lăm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Lăm ta tơña. Msĕ si brơi mơdih drei ƀuh lăm mlan 11 hrơi 29, 30, ih thông nao ti báo cáo ti anŏ ñu pia anŭn, Quốc hội Mỹ. Quốc hội Mỹ, msĕ si anŭn ƀuh anŭn. Ñu laĭ anai mâo kỳ thị ôh. Kâo yơh đe anai, arăng mâo tơjuă tơlơi đaŏ ôh. Ƀiădah mrô anai hĭn msĕ si ƀuh mă. Ti Dak Lak. Ñu čih hlăm hrơi 25, mlan 12 thŭn 2023, ƀuh tơlơi kơ drông kă kơ Khua Yang Yêsu kiăng lĕ. Ƀiădah anai ruh hĕ, ƀuh mă. Ti anŏ, ƀuh tơlơi ngă. Tơlơi ñu ký kết ñu laĭ anŭn đến năm 2099. Anŭn yơh ñu cam kết ñu về nhân quyền. Mơ̆ng anŭn msĕ si ih ka tuč laih. Msĕ si drei ƀuh kơ ñu mrô mơdih anŭn ñu pia ký kết hăng Việt Nam ñu chiến lược toàn diện. Ñu mă. Hlăm anŭn ñu pia anŭn kéo dài rất là lu thŭn. Ñu čang brơi čih čang bruă anŭn ñu čang brơi sĕ si miêu ñu lăm čih kru ñu. Arăng mâo mluk snăn ôh ayŏng adơi. Arăng thâo tơlơi ñu ngă. Anŭn mâo pô bình luận ñu laĭ là nước Việt Nam là nước gì vậy? Anŭn dŏ lŏn ñu snăn lŏn ñu chế độ ñu anŭn. Anŭn ƀôn sang anăk Đêga drei phung mă bruă msĕ si Y Thiếp. Laih msĕ si Kinh Quế, laih anŭn msĕ si bình luận anŭn msĕ si anŭn Y Luân Ƀuôn Dap, laih anŭn Rick Kơsơr. Phung anŭn ñu mâo mâo ý thức ôh, ñu mâo nhận thức ôh kơ tơlơi kơnuk kơna, mơneč kơnuk kơna. Ñu plư đôč. Ih ƀuh mă phung kơnuk kơna ñu xây dựng ñu pia cơ sở hạ tầng. Thế ñu pia anŭn tạo công ăn việc làm anăk Đêga drei mâo mă. Laih anŭn ñu pia tập huấn, ñu pia chuyển đổi cây trồng vật nuôi mâo mâo mă, mâo. Kơ anai ñu msĕ si mâo kơ ƀuh msĕ si ti ƀuôn Hô mâo sa čô mơnuih ñu pia anŭn nao hrăm kơ tơlơi kơ ñu pia tài nguyên môi trường. Ƀiădah ñu mâo mă, phổ biến mă tơlơi anŭn mâo. Kơnơ̆ng Yuan ñu đôč. Anăk Đêga drei anŭn ih ƀuh mă, mâo mă anŏ kơ pia anŭn čăt đĭ mâo mâo ôh. Msĕ si ñu hlơi ñu mă, msĕ si anai hĭn msĕ si ñu brơi thông kĕ krê hlăm anŭn 10 kơdriêk. Hlăm lima tỉnh Tây Nguyên anŭn. Ƀiădah ih thông đôč ñu xây dựng cơ sở hạ tầng, pơk sang. Sĕ huă čang ƀơ̆ng, pô pơkăn mâo mă hă? Mâo mâo. Tơlơi anŭn drei ƀuh rõ ràng. Snăn anăk Đêga drei anŭn laĭ kơ mơi pô chống phá, laĭ kơ mơi phá hoại mâo mâo. Phung tơ ih phá hoại. Phung tơ ih tui hlue kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơlơi ñu blŭ msĕ si hnuai mih, ƀiădah tơlơi ñu ngă mâo mâo snăn ôh. Anŭn brơi ih thâo sang klă. Hlăm tơm anăp mơta quốc tế, ñu ăt mơdĕč mơdar mơ̆, hĭn jai ƀing drei. Yơh mơ̆. Snăn tơlơi anai brơi lăng pơsĭt lĕ, nik lĕ, ayŏng adơi. Yua dah thŭn anai jing thŭn 24, čơm truh yơh. Yua dah arăng tơmă bruă kơñăm mơ̆ng thŭn 23 anai truh thŭn 4 anai. Tip bruă tơ ñu tơmĕ ta ƀuh. Anŭn, snăn. Rơ̆k ayŏng adơi brơi kơ thâo sang klă lĕ anŭn. Yua anŭn ayŏng adơi met wa plơi pla. Abih bang bruă hơdră ră anai yua hơget lĕ ană ƀôn sang yua hiư̆m pă lĕ kơtang arăng mă bruă ñu lĕ. Kơtang kơ ñu wai lăng. Ta pơmĭn lĕ arăng mă bruă ñu huĭ ñu mĭn. Samơ̆ ƀu thâo krăn ôh. Ñu lĕ ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ta, hiư̆m bruă ta anai tơña rai kơ ta. Tơña rai kơ ta kơ anai. Yua anŭn abih bang kơmơi kiăng pơđung tơlơi ruă ruê anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi tơ ih thâo krăn kơ ih pô hlơi ih jing. Laih dơ̆ng, ih bruă ih kơt ih ngă. Yua ih khŏm thâo krăn, mơ̆ng anŭn kah ih thâo kơdơ̆ng kơ ñu. Tui ƀing roh anai lĕ, ƀing ñu ƀu thâo krăn amĭ, thâo krăn ama, thâo krăn ayŏng, thâo krăn adơi, ñu ngă pơ abih yơh. Hlơi anŭn mŭt amăng đảng lĕ, Cộng sản Việt Nam tui ƀing pôl ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta rơngot mă ta ƀuh. Taih miêt, taih wa, taih pơdjai kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta pô. Ñu pô ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu, kơ kơdih pă ñu nao, kơ ană ƀiă ñu hơdip hlơi. Kơnung djuai ñu pă rơbat nao. Yua anŭn ñu tơña rai kơ ta anai kơ anai, ñu tơña hiư̆m pă ƀing kiăng bruă anai. Yua anŭn djăp mơnuih yơh iâu rai kâo tơña anŭn. Kơ hiăp anŭn rĭm hrơi kơ hiăp hiư̆m pă lĕ Yuan ñu ƀu huĭ ôh. Ñu tơña anŭn. Ƀrư̆ hrơi jai. Tui si kâo ñu pia anŭn, ñu pia hỏi đáp anŭn, kơ tơlơi anŭn. Yuan lĕ một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Snăn tơlơi mơi blŭ anai, mơi hưn tah tơlơi soh phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Yua dah ih pô dŏ tơ ala krah čar Việt Nam dih, lŏm năm tam msĕ si brơi mdih, kơ tơlơi kơnuk kơna, msĕ si ñu pia anŭn tơjuă ngă sat sa boh sang pơkƀĭn, hrơi 25 mlan 12 mdih anŭn. Sĭt ngă, pơ ih blŭ samơ̆ anai, ñu srăng mă ih. Anŭn yơh. Ñu srăng iâu ih nao hlăm xã, nao hlăm huyện. Anŭn ñu lĕ anai, ñu lĕ sĭt ñu kơnuk kơna Cộng sản lĕ. Ñu brơi laih tơlơi ngê, hlăm tơlơi đaŏ. Ñu pia, ñu brơi laih kơ tơlơi tự do tôn giáo, Anŭn yơh. Tự do nhân quyền, tự do lập hội, tự do báo chí. Ƀiădah sĭt ngă, drơi ngă tăm drơi, đang đĭ tăm drơi, ñu pia anŭn, hưn dah tơlơi soh ñu ngă tăm ñu lĕ sĭt lĕ. Ñu lĕ drơi áp dụng kơ tơlơi là bộ luật 331. Lợi dụng, ñu pia anŭn dân chủ nhân quyền. Anŭn ñu ƀuh, ñu lợi dụng, ñu lĕ kơ ta lợi dụng. Mơ̆ dưi ôh. Ba hăng anai kơntrong tăng tĭt. Ăt ruah, ruah thua mơ̆. Laih anŭn Lưu Bình Nhưỡng anai, pô thâo luật lĕ. Mơ̆ng quốc hội Mi, mơ̆ng quốc hội ñu tăm đảng lĕ. Ruah thua mơ̆. Hĭn jai phung tơ ih. Mơi kơnơ̆ng hưn dah đôč, brơi ih cung cấp thông tin kơ mơi pô đôč. Lăm čih čang tơlơi čang ih ngê, mơ̆ čang ih ngê anŭn. Yua mơ̆ng ñu pô. Mơ̆ng ih pô. Cung cấp thông tin. Laih mơ̆ng ih pô ru, lăm čih čang bruă anai sa ai rơbit. Pô kâo laĭ tơlơi brơi mdih. Kâo laĭ trim, kâo laĭ, lăm brơi kâo laĭ trim, čih kâo laĭ. Kâo laĭ tơdah lŏn čar anăk Đêga drơi ñu truh, sĭt ngă. Tơ Mi hmâo msĕ si ih, mơ̆ dah kâo laĭ čih čang ayŏng adơi ƀơi Mi dih. Mơ̆ djuai ania ƀơi Việt Nam. Đa ñu nao tơ̆ng kơnuk kơna Cộng sản, đa ñu mơ̆ng ñu pia chống phá drơi. Drơi mơ̆ lui ôh ñu, drơi mă čih. Drơi cải tạo čih. Drơi có quyền cải tạo. Ñu vi phạm pháp luật. Ñu mơ̆ ủng hộ drơi ôh, ñu mơ̆ đaŏ mơ̆ gưt ôh. Ñu mơ̆. Drơi có quyền. Tơdah ih đaŏ gưt čih, ih ủng hộ čih. Ƀă. Msĕ si lŏm trŭm hră Aê Diê ñu lĕ mdê kơ să lĕ ƀiădah mơ̆ mơ̆ pô juă ôh. Drơi yơh. Msĕ si lĕ tơmơi, ih Duen, ih Mut, mơ̆ dah anŭn pô anai, pô dih, mơ̆ dah ih Rong, čih čang bruă anŭn, ñu mă bruă anŭn, ƀiădah. Jơ sơ ñu pia anŭn ƀôn sang drơi mơ̆. Ƀôn sang drơi sa ai rơbit ur drơi, iâu mthưr. Mơ̆ čang, mơ̆ dŏ ôh hlăm phung kơnuk kơna, phung Cộng sản Việt Nam anai. Brơi wĭt lŏn ala mơ̆ wĕ. Arăng srăng sẵn sàng phung dih ñu blŭ hăng quốc tế, sẵn sàng ñu bị đối mặt hăng quốc tế. Ñu can thiệp bruă anai. Ƀiădah phung ñu či ngă, phung ñu wơ̆t mơi pô tơ anai anŭn, tŭt msar ih, arăng pia anŭn soh hơdră. Ñu mơ̆. Săn, ayŏng adơi. Bơni ih lu, laih bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi tŭm klông kơ mơi dŏ ngă bruă anai lĕ mơi mđung. Ƀu djơ̆ mơi mđung anai lĕ mơi kiăng kơ prai kơ ană ƀôn sang ôh. Lu mta ayŏng adơi ƀôn sang hiư̆m pă pĭn gih rĭp tlaih mơi. Hơ̆m pĭn ƀing Mi Prang mă bruă kơ ta, đa Liên Hợp Quốc tui hĭ Yuan đeh ñu lĕ anŭn. Anŭn tơlơi anai lĕ abih bang Liên Hợp Quốc ñu hmâo tơlơi dưi, samơ̆ ƀu ñu hmâo tơlơi dưi nao pơtlaih ta pô ôh. Tơdah ta ƀu ngă, tơdah ta ƀu pơdah, tơdah ta ƀu ur. Yua anŭn tơlơi ur, tơlơi pơdah anai lĕ abih bang bruă anŭn kah ih pơdah, ih ur kơ ta thâo. Abih bang hăng anai tơlơi hơdip kơ ta, ƀu hmâo pô hlơi ôh či ngă kơ ta đôč đač. Anŭn ta khŏm ngă, ta khŏm pơdah. Anŭn kâo čang pơnăm săp ih kơ anai. Kơ tơlơi ñu pia phung âm nhạc, ñu pia anŭn, Tây Nguyên anŭn. Ñu pia ban nhạc Tây Nguyên anŭn. Anŭn ñu lĕ anŭn, anai hĭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tạo điều kiện công ăn việc làm ñu lĕ. Brơi rông êmô, brơi dêh, brơi sang. Ñu lĕ. Snăn ih bơni snăn lĕ. Ih bơni snăn kơnuk kơna Cộng sản tơ anŏ tơlơi dưi lŏ. Mơ̆ mơ̆ snăn ôh ayŏng adơi, ih lăng wĕ. Ih lăng mŭt krah ƀôn sang. Kơčă ih ñu iâu ih ñu čang yua ih đôč, čang brơi ti anăp quốc tế đôč ñu brơi prăk ih. Tơmô anŭn 1 mlan, tơmô anŭn 5, 6 triệu, 10 triệu wĕ. Ih gao ta anŭn mơ̆ mơ̆ ôh ayŏng adơi, ih lăng wĕ. Sang amĭ ama tuan ai adơi mơ̆ mơ̆ ôh. Kơnuk kơna ñu mơ̆ mơ̆ phân lô ôh, thậm chí anai hĭn ñu pia. Ñu duah tơlơi mơneč. Ñu dŏ ti, msĕ si ti ban dlông. Ñu mơ̆ ban kế hoạch. Ñu lăng tơ anŏ lŏn ñu mơ̆ giá trị ƀiă ñu čang ñu pia tịch thu. Cưỡng chế. Laih ñu sĭ kơ doanh nghiệp mkăn. Doanh nghiệp lớn nhất ở Đắk Lắk anai hĭn msĕ si Hoàng Anh Gia Lai. Tơ ƀuh, sa anŭn tơ thâo. Hoàng Anh Gia Lai djơ̆ sa nơ̆ng ôh, lu nơ̆ng, ñu đầu tư. Thậm chí anŭn ñu lŏn pla cây keo, cao su, cà phê lu snăk. Či ngă ñu mâo lu lŏn anŭn. Biă mơ̆ng ñu phối hợp, ñu mua chuộc. Pla xã, huyện. Laih anŭn si ngă. Khua pơ huyện tăm ñu mă kế hoạch, ñu tịch thu đất đai Yuan biă. Mă lŏn ala anăk Đêga tơ. Brơi kơ pô Hoàng Anh Gia Lai. Anŭn drơi ƀuh anŭn čih čang bruă kơnuk kơna anŭn ñu ru phung mâo prăk đôč, ñu ru phung mâo bruă kơna đôč, phung ƀun ƀin ñu mâo mâo ôh. Anŭn drơi ƀuh hlăm tơlơi anŭn, ih pô hlăm ƀuôn sang ih ƀuh klă yơh. Bi mni kơnuk kơna cộng sản, Yuan biă tạo công ăn việc làm msĕ si tơlơi kơ xóa nhà tạm anai hŏ. Cái nguồn xóa nhà tạm mrô anai hĭn msĕ si thŭn 2023 anai. Võ Văn Thưởng dŏ mŭk ñu nao ti Prăng. Ti anŏ Ý, laih anŭn ti anŏ Áo. Ti čar dŏ anai ñu biă anŭn, cái đảo prong anŭn čih anŭn yơh. Kơ rơbit lĕ kơ anŭn yơh. Kơ kâo wơ̆n anŭn anai. Nguồn urea anŭn. Ñu mă anŭn nă, ñu wĭt đầu tư xây dựng ƀuôn sang lăn klông anai dih. Ƀiădah hlăm anŭn ñu brơi mỗi gia đình. Ñu ƀiădah khó khăn lĕ, cận nghèo lĕ. Ñu biă anŭn nghèo lĕ anŭn kơ 40-50 triệu thôi. Hlăm anŭn msĕ si ƀuôn hmei anŭn nă, ƀô̆ ra prăk anŭn msĕ si sang mŭk kơ anŭn ƀô̆ ra prăk 100 triệu. Nao vay anŭn. Xây một căn nhà ñu brơi xóa nhà tạm. Cuối cùng ta anŭn, ñu lĕ sang ñu. Chỉ 40 triệu thôi làm được cái gì? Anŭn yơh. Không được cái gì. Riêng kơ ñu mă rơpia anŭn tui si kơ ƀuh anŭn, prăk đầu tư sử dụng anŭn ngă anŭn si rông ôn rông nŭ anŭn sang eh sang ĕp anŭn 50 triệu không ăn thua. Nă, sa ƀơ̆ng dŏng sa. Anŭn tiền lẻ đôč, ih ƀuh mơ̆. Ñu plăk, ñu lĕ, ñu mdah kơ arăng tơ lĕ anŭn xóa nhà tạm anai pô anai pô dih. Laih anŭn phung pô sang lŏ khŏ mơ̆ tŏ dưi lŏ mơ̆ sa khŏ dưi. Cảm ơn Đảng, cảm ơn nhà nước đã tạo điều kiện cho gia đình tôi đã xây một căn nhà để chúng tôi yên tâm làm ăn. Mă tŭ ta. Pơ mă anŭn sang ñu, ih ƀuh, prăk nhà nước djru mă 50 đôč mă lŏ, prăk ñu anŭn 100 triệu. 100 triệu. Anŭn jing sang nhà nước jing. Cảm ơn Đảng, cảm ơn nhà nước. Kơ ƀuh yơh, kơ lăng ƀơ dŏ sang ta. Cảm ơn Đảng, cảm ơn nhà nước ñu lĕ. Đã tạo điều kiện cho gia đình tôi xây một căn nhà để vợ chồng tôi yên tâm làm ăn. Găt mơ̆ ăn ta nợ lah. Gì vậy? Có 50 triệu làm cái gì? Làm cái gì? Mă lĕ sang thuê nhà tạm anai, prăk nhà nước ai, mơ̆ mâo prăk ta pô biă mă ñu mơ̆ng kah. Ñu biă xóa nhà tạm, ñu biă anŭn 134, 135, cái lúc anŭn ñu xây dih mơ̆n sang. Ñu xây dih mơ̆n, nhưng mà arăng biă anŭn cái bền bỉ mơ̆ mâo xây chuồng heo lah, xây chuồng gà, chuồng heo lah, kơ xây TikTok yơh. Bền bỉ dih mơ̆n. Sang 46 hă. Ƀĕ thâo ƀu kơjăp ôh. Mơ̆ mâo bền bỉ ôh. Anai hĭn jing ñu vật liệu đĭ čih. Sắt thép đĭ čih, xi măng ñu biă anŭn, đĭ mơ̆. Mtâo mtăk ñu biă čuah čăk đĭ čih. Cái 50 triệu làm cái gì? Theo arăng sang anai hĭn 50 triệu là tiền thợ không đủ đâu. Anŭn yơh. Nhưng mà tiền thợ thôi. Ñu phát sinh chất nơ̆ng ta. Cuối cùng ngă sang lĕ anŭn thế chấp sổ đỏ anai tin. Anai hĭn ƀuôn mơi mă lĕ ƀuh sang. Thế chấp mơ̆ mâo. Thế chấp sổ đỏ jing mă tơ arăng mâo đủ, jing thế chấp lĕ tla mă sang, mă lŏn ñu anai. Anai ñu ngă mă sang mă mơkăn ñu. Anŭn ih bak anŭn. Ih kơ ƀuôn sung. Ƀuôn sung yơh. Ƀuôn sung ană kơčô sĕ si mă hiam anai. Mă yơh. Anŭn dlê ang ñu lĕ, anŭn kâo ƀu thâo ñu lĕ, mă săn thâo phi pho đaŏ, anŭn đaŏ anai đaŏ adih, đaŏ ñu djŏ anai arăng mă sang ñu. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Anŭn, anŭn yơh dêh, bơni, ană ƀuôn sang ta lu mơ̆ng lĕ kơƀah ta ƀuh anŭn thâo mơ̆ hiăp mŭč mač kơ arăng ñu pô ñu thâo ƀuh. Anŭn mơ̆ mĭt mông mơ̆ng đung dơ̆ng yơh dêh, kâo khăp pap pih pang ta ih sem lăng tơlơi video mơi ruă ruai anai, Jrai New Free, bơni kơ ƀing.